E, via wasea. Isa. Ni bula, ni bula. Vinaka, vinaka vakalevu na sema mai vei kemuni na veiwekani. Tale na veitalanoa totoka eda na vakanamata kina ena bogi vinaka nikua se yakavi nikua. Sa qai oti qo na 4. Oti qo na 4 ena 15 na miniti, eda sema sara tiko qo ena koro o Namelimeli, ena yasana o Namosi. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni sa dau rogoca tiko mai na domona na marama totoka oqo, marama ni Bua, sa saini mate tu ena bukebuke. Da marautaka na marama oqo ni solia tu na nona gauna na yakavi vinaka nikua me keirau mai veitalanoa tu ena vuku ga ni bibi ni kena, na noda raica tiko na noda bula, e? Na ulutaga oqo na tiko bulabula se na noda raica na noda bula vakayadudua sara, e? Ena vuku ni veimataqali mate sa tauvi keda tu ena gauna vinaka nikua, e? Ia, talei na nona solia o koya na nona gauna nikua me keirau mai veitalanoa. Ia me vaka ga na kena ivakarau, eda na rogoca tale mada e dua na sere, me vaka ni keirau sema ruarua ena bukebuke, sa da na vodo cake mada ga e dua na idini cavu totoka mai na uciwai o Navua. Meda na rogoca mada qo na nodratou sere na Cripple Serenaders, Au Sokota Cake Yani. Vinaka, vinaka, ni bula, ni bula vinaka. Au sokota cake yani, uciwai ko Navua. Manumanu era sere mai na veitokai dua. Dua na noqu iqoroqoro, veivuata era vua. Vua sivi duadua lei, moli veitala ni vanua. Vua ni moli meu tukuna, kena mana mo na rua. Wasea na wai e rua lei, wai dina kei na vua. Dina ni sukusukura, tuvaki ni vanua, veidela na sosovuca, wai drodro malua, romata ni tobua, masisau ni vanua, na mosi moni vakanuma lei, na bukebuke noqu vanua, na mosi moni vakanuma lei, na bukebuke noqu vanua. E sa rogorogo vinaka dina na sere ya, da vakavinavinaka vei iratou na Cripple Serenaders ena sere oqo na Au Sokota Cake Yani. Qo na Siga Tabu tiko qo mai Viti, na ika5 ni siga ni vula o June, sa dodonu sara tu ga qo na veimama ni yabaki. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni bulabula vinaka tiko ena gauna vinaka oqo, eda sa donui tale tu ga mai na vula vakaviti, na vula i werewere. Au kila ni vuqa vei ira na gone era vulica tiko i koronivuli na vula vakaviti, eda marautaka ni ra tu na noda veivula makawa vaqo me vakatavulici keda se me vakaraitaka tale vei keda na bibi ni nodra sema na noda qase ki na qele. Na bibi ni nodra sema ki na wasawasa, na bibi ni nodra sema ena qele, na bibi tale ga ni nodra sema ena maliwa lala, e. Da qai raica kina o ira na noda qase e maucokona na nodra bula ni rabailevu. E sega ni vakatabakidua ga ena dua na vanua. Era kila na draki, era kila tu na yaca ni veimataqali cagi, era kila vinaka tale tu ga na yaca ni veikau, era kila vinaka tu na yaca ni veika e wasawasa. Ia, na siga vinaka nikua, e mai tiko tale na keda maliwa na marama qo, o Maria Rokodugu, e sa mai vakamacala oti o koya na noqu ivatavata, au kila vakarua beka. Ena ulutaga tiko ga qo ni wai vakaviti. Vakauasivi tale ga na noda raica na noda bula vakataki keda yadudua, e? Na marama qo, vei kemuni na sa dau kila tiko, e dau volitaki wai tiko o koya ena kelekele ni basi e Suva, ena veisiga veimacawa Lotulevu, sa dau se Vakaraubuka beka, e sa dau gole yani vei ira na dau ota tiko mai na wai vei Vakaraubuka, me ra laki kauta mai na wai. Ia na marama tale ga qo, au qai mai rogoca tiko ni sa wili siga tiko me sa biuti Viti, me sa gole yani ki Australia. Dua na ka na noqu marau. Au raica na marama qo, dua na marama dau cakacaka, marama dau vosota, marama e dau tutaka na nona qarava na nona matavuvale, qarava tale ga na cakacaka ni tikina, qarava tale ga na cakacaka ni yasana. Marama ni Bua, ia sa wili tu ena yasana vakaturaga o Namosi, e vakilai na mawe ni ligana ena vanua e tiko kina. Ia meda vakabula sara mada qo vua, bula naka noqu isa, o bulabula naka tiko nikua? Bulabula naka sa tale nikua, ia au luluvu sa tiko vakalevu nikua. Baleta ni sa vo tu na siga mo soma na vuka, e. Kua au talai vale ni lotu, o Mister Ikor sara na marama, e. Na dau itokani marama, baleta dau levu na gauna au veiwasei tu vei keimami na marama, e. Vanua na tu ia, Mister kei na soqosoqo vakamarama, niu, ia au matanitu kina. Au nasi ni koro. Au nasi ni koro, 15 na yabaki qo, meu nikua sara na au soma na nikabu, solia noqu ivola vakacegu. Sa vinaka, vinaka vakalevu noqu isa na totoka ni nomu veiqaravi, o kila vei kora na lewe i Viti, kei kora na marama ena tikina o Namosi, era vakarogo tiko mai nikua na dua na ka na nodra nanumi koko tiko, o vakasaravi tiko e valu sara, vakamoce tiko vei koko ena ivolamata. Keimami taleitaka sara vakalevu na veiqaravi vakaitamera o cakava voli mai na loma ni 15 na yabaki. Rawa ni dua mada ga na nomu laqua vei kora na marama, vakauasivi na nomu sa vakarau bibi qo mo gole yani Australia. E tiki Australia cava mada o bau ia noqu isa? O yau e soli vei au na 4 na yabaki contract e Ingham, Queensland. Au bau tiko e Queensland, au na 4 na yabaki. Au vuka sara tiko na siga Vakalulu. Dau noqu itatau tu vei kora na marama, o keda vaka me sa mada yabaki bibi na vaka sa mada dredre tu vei keda, sa mada mo keda sa mada na bula tu na koro, sa mada na tu. Da wari ni rece na koya e tu mai liu vei keda, e. Na bula vaka na koro, ni dua na sa ma qase, sa ma vakawati, sa ma koya sara mai. Sa da mai tu na me cava na da mate. Da wari kila na bula qo eda curu mai na vakadua. E? Keda na curu mai na vakadua, au na bau na vakadua na bai qo, au sa bau sa cubati ni bulubulu. E? Au koya na wari tani ko na lesuva tale mo gone. E? Koya ni vakabibitaki keda na marama, e tu noda veitaledi. E vei koya kece e veivanataki keda ia na Kalou, ta vakayagataka sara. E? Au mada na gauna qo dua na kodra mistake au tu na noqu soqosoqo ni Maria Herbal Medicine. Na gauna daru veitalanoa tiko noqu isa, e 15 mara otataki tiko mai na wai me kau ya Queensland. Baleta niu bau Queensland. Mara nanamaki mai. Au tukuni vei kora, na bibi na noqu luggage. Qo e vakacaka na vaya na wai. E? Keda na marama, da qai bula mai, da vakawati, au sa mai yabaki 56. E? Ra tukuna cava caka, warai na Kalou se soli tu vei na bula, mo bau. Mo vakacakacaka. E? Sa mai yaga na noqu veiqaravi, sa mai ra vuli na luvequ. Ia na noqu bau, baleta au tale au a vuli e PTC 6 na vula. Saumi au tu na, au a vuli na 2015. E, 6 na vula. Saumi tu na matanitu, soli tu vei au noqu allowance na matanitu Australia me 6 na vula. 225 dua na macawa rua. Ma qai raica na matanitu me mai vakayagataki keimami, me keimami bau ya, me keimami vakayagataka na neimami ivola. Baleta ni vola mai vanai mai Australia. Raica, na noqu certificate mai Australia, work certificate e Viti. E? Kena. Totoka sara na scholarship, na scholarship kei na certificate mai Australia. O tekivu mada vakacava, e vaulu ra tara tiko mai qo, o vavolavola vakacava mo vadigitaki mo vavuli na APTC? Oi, o yau nasi ni koro. O na nasi ni koro. Ratou qai bau mai na kena mai vei na APTC, ra mai vei-interview-taki vei keimami na vei rural area, ko ra na veikorokoro. Keimami lewe vica na mai interview, au qai kalougata niu digitaki. O yau e dua na marama. Mo vavuli vula ono, soli sara na vei au na scholarship. Au tauri tu mai na ivola nai, au qai mai veiqaravi tu ena koro, au nasi ni koro. Au nasi ni koro, au liuliu ni soqosoqo vakamarama. Au matanitu kina. Never mind. Ma rairai koya beka na Kalou vei au, ma rauta vale na noqu veiqaravi. Meu sa mo gade. Meu vakacakava noqu qaravi na vanua e na noqu bula. Meda dau yalodina. Tauna meda dau yalodina. Na veitavi lailai eda nuitaki, e? Nai. Sa dina sara ga. Nai, koya na wekavi tiko qoi, maratoni tiko mani. Ena toso tiko ga na Maria Herbal Medicine. Ia, noqu naba, noqu talevoni ena biu tu mai, o ratou na tosoi tiko na noqu caka, e meda mai kuni. Baleta ni tiko ena bula. Sa dina sara. Kevaka o na sogote, ena tamata era na vakaloloma. Nikua mada na noqu isa mo tukuni vei iko. Na noqu na vakasama tu na mai valenibula. O ko ra na sa ma dredre ni ra wali mai valenibula, ra sa ma qiri mai. Vaka na vuniwai ma tukuni vei iko ra. Qo na naba ni marama qo, qirita. E tiko va na wai, sa sega ni rawa ke a sa rawa va me na solia mai. Ia noqu isa na bula e solia na Kalou. E? Varau solo ya. Na koya na dra gunu wai ra vakabauta na Kalou ma ra bula. Sa vinaka vakalevu. Maria Herbal Medicine. Na cava tale na nomu naba ni talevoni noqu isa? E valu ra taro tiko mai qo, era rawa ni ra bau na Facebook, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni gole na Maria Herbal Medicine. Se na nomu naba ni talevoni tale noqu isa? Na 9713584. 3584. Se 8340058. Na mata. Kena karua? 8340058. 0058. Okay. Vakacava mada na nodaru veitalanoa na gauna rei? E valu tale era qiri tiko ya mai na gauna nodaru veitalanoa ia na nodra na kwate na wai. Valagi vakalevu. Ka Viti. Baleta o keda vaka da sa bau na valenibula, na gauna sa mo tukuni na vei iko mo suka mai vale, ma ko sara na vaka o rai tu noda inuinui. Keda nuitaki na Kalou, baleta na Kalou na e solia na kau. Ko keda bula ia. E? E? Ka dina sara ga, dina sara ga noqu isa. Totoka vakaoti nomu veiqaravi. Ke bale, nomu naba qo Australia, o ratou na veiqaravi tiko ga mai nomudou na vata kei ratou na gone, e? Ratou na gone, ia. Ratou sa na veiqaravi mai. Sa biu kece tu mai vei ratou na no. Baleta ni tou na e dau cakava na wai. Ko dau bau veikau. Ko dau kauta kece mai na kau, keitou na Viti ni, keitou qai dau mai blend, ko e saqa, ko e tawa na tava. Na wai mo na gunuvi vata rua na tava, o na qai bula. Bula nako, but ni veimama ni kau e tiko vei dua na tava, veimama ni kau e tiko vei dua na tava. Ni mama ni dua e blend, e dua e saqa. Sa dina. Isa. Totoka sara ga, e dua na ka na levu ni nodra marautaka o koya na wekada era tu na veiyasai vuravura, e Viti mada na. Koya mada ga e qase vei au, e dua na gauna na i vabaca tiko mai Lautoka. Au kaya vua, taura na naba qo ni Maria, qiri vua. Bau sara vatora na wai tiko vua. Totoka sara ga ni da raica, me vaka na ka o koya tiko. Na kau e bulia na Kalou, e? Na kena vuku, kena kila ka, era sa soli tu mai o koya na noda qase, te? Noda qase liu. Ni o raica lesu, koya na noda qase mai liu, koya qori bau valenibula. Koya dua ra baca curu na i tuba, cakava me dua dra ni kau gunu bula. E? Au dau tukuni tu. Kei kena ikuri, o keda vakabibi o keda na marama, e? Keda marama na noda tiko bulabula o keda na. Matai ni koya na yalomu. Yalomu na minakwa. E? Kevaka na rai tiko na yalomu, ena qai kuri na vei koya na mate. Dina sara ga. Dua na ka bibi na yalo, baleta na yalo e bau vata kei na vakasama, te? Rogo rau sema tiko. Baleta ni ca tiko na yalomu, nomu vakatulewa na ori vabauna. E? Na yalo, na yalomu, no. Baleta ni o vakasamataka dua na koya na ivutu vei koya, o ori vutu na ulumu, e vutu sara vaqo. Vutu na yalomu. E? E ori ni vutu vei koya dua na koya, qai vutu nomu vokavoka. Sega, e vutu sara na, sa ribariba na utomu. E vutu, e? Koya ne. O keda na marama, keda veibulabula, kau tani na yaloda. Noda yalo ca. E? Ena ori vakabulabula vata keda, na vakataumataki keda. E? Ni ko bulabula nakwa, o na rairai nakwa. E? Vakasamataki. Au sa 56 qo. Levu dau tu vei au, ma, ko ni lasutaka tiko nomu yama. No. I'm 56. I've got 10 grandchildren. So I'm leaving them behind and with the grandfather. Ka dina sara ga, o rai ko rairai gonegone tu na, o rairai bulabula, vakanakonako sara vei ratou e vale, ratou na muvi tamani, na nodratou lomani koko tiko, e, qai o tiko na loma ni vuvale o lomani, o kauwaitaki, e, dua na ulutaga nako sara na, ia. Au via wasa tale na vei koko noqu isa, na vu ni noqu nanumi koko ya. Baleta ni matai niu sa rogo ga nomu sa vakarau bau Australia, kena karua, au vakasamataka isa na marama qo e dau laqua vakadodonu. E dua na email e vakauta wavoki mai o vuniwai Jose Turagava. Dua keirau veiganeni tiko e vuniwai tiko qo mai Perth, mai Australia. Qai vakamacalataka tiko o koya noqu isa. E ratou gade beka e Viti. Ratou va tiko e Viti, na loma ni tolu beka ga na macawa beka ratou tiko e Viti. E ono na nona itokani ratou mate. Eratou turaga, eratou lewe ono, qai koya o koya ni na gauna lekaleka na, e na taba yabaki vei iratou na mai leqa tiko qo, e 48 to 51. E 48 to 51. Era se bulabula nako sara na, se bera dodonu mera leqa. Ia, sa ratou mai leqa na turaga qo. Cava mada na dua nomu laqua ni veivakayaloqaqataki vei kora na vakarorogo tiko mai ena vukuna o ira na turaga. Na nodra raica na nodra bula, o kora na turaga na bibi ni moce na kena gauna, na gunu yaqona beka, te na kana, te na levu beka na vakasama. Dua mada nomu vakamacala na tikina na, e baleta ni lauti au sara na laqua ni vuniwai Turaga va na nona koya o koya. O keda na iTaukei meda sa veisautaka mada noda rai, meda raica na noda bula vakayago se na tiko bulabula. Noqu isa? Okay. Au dua noqu itatau vei kora na tabayata gone. Gone. Se o keda kece na tamata. Keda meda bula na ka tu na da bula vale bula mo va check. Go and check. Veigauna kece na, veimacawa o kila bau, e bulabula na ka tu na bula vale bula. Baleta qoi, ni no vakila rawa mai na mate tiko vei koko. Kevaka e suma tiko vei koko na mate qo vakawelewele tu, o boi vale bula, suma na tini mai vei koko, sa vo na 10 na pasede. Cava o na cakavi? Na Kalou, na Kalou na ko koya sele makawa tu na gauna, e? E soli tu noda vakasama, e? Mo qo kila koko, mo qo bava, mo qo bau e vale bula sa bera. O na kau na yawa sa vabata, mo rera dua na vei koko sa vatoki sa tale dua tale vale tiko mai dakuna. E? Noqu itatau vei kora na e levu, vaka na levu na tagone era lequ tiko ni ko qo raivi kora tiko na misuqa. Na nodra, na block ni nodra suasua. E? E? Na block ni dru suasua, na cava tale me da qai tarogi, koi na nai. Ni sa mo kila na ni o sa na via baca boy valenibula. Boy valenibula, soli mai vei koko na wainimate. Ni sa mo cakacaka tiko na wainimate vei koko, ko gunuvi tiko na wai vakaviti. Baleta na vaiwai ke totolo na kena mana mai vua na vunikau. Qo na noqu itatau. Moce na kena gauna. Kana na koya veikana bulabula. Vakakaukauwa yago. E? Keda na koi Viti. Keda qo e gunu yago na sivia mai. Warai. Rei ni ko vala loma ni vale. Ni na vakadre tu na vuci sa tu. E? Ke dua e vakasosa vaka qo e warai, rei ni vuka i tuba na gone. Inai, koi tiko na nai. E? Mo qarauna sara na vakamatua na nomu bula. E? Ko na gunu yago na vakasivia. Na koya kece na e tagudravi me tatauri na vakarauti. Na levu ni kisi au qaravi tiko e na mi suqa, e? Ko na mi mudumudu, e? Ko na mi vutune. Ini na kua ni gunu yago na soko. Vei ke vakadewa tu, vei ke vakadewa tu ia na kosa ni yago, na kena kosakosa. E valu dau vu ni mate tale, na nomu dau vosoti nomu mi, na gunu yago, na kila keda qai dau dabe tu. Dabe balavu. Dabe balavu. Qai via veimama ni gunu yago, na qori kitu baleta na yago, ni me bau ya bau tau. Ere cau. Na ina noqu itatau. E noqu tutu vakanasi ni koro, noqu itatau na bula na kona, vacheke valenibula. E? Qai tukuni mai vei koko vuniwai ni o na va scan, scan na yagomu taucoko. O, dua na koya loaloa tiko qo, o la koya ciriciri tiko qo. E se rawa ni ko wale. E? E vula sa boya vatu, sa vo na e 2 na pasede nomu ivu. Cava na cakavi? Ira na koi Idia keitou sota rau buka, rau bau mai rau tawai. Sema 5%. Au tukuna vua, baya, this is the medicine. Just believe in God. You pray? Yes, yes, I pray. Yeah, you pray to God. Our God is a big God. Au tukuna vua. Yeah. Qai qiri mai, ko sa ma wari kana. Ma wari kana tu ko e kana lua. Ia qai qiri mai vakamukamu nikua. O, ma qiri mai o koya. Isa, mami, he drank the medicine. Now he can eat. He was not eating within 3 or 4 weeks. He just eat and vomit, eat and vomit. Now he's eating. We're very happy. Tomorrow you come, you bring again the medicine. Wow, ni sa ma nona vale vo, sa ma wari bau mai muna, sa bau mai vo nona yaya vakamarama. Na da, e? Yes. E tukuna o koya, auntie, cancer, so she's got cancer. E the medicine there? E the medicine here. Ka koya, alkam, we waraki tiko. Na how come? Ka koya, pupu kam da. Na kena sa ma kana, sa ma nona sala ni vale, sa ma kakabeka, e. Na kakana sa ma ra, e, sa bau mai vo nona, ko na me bau ia na tago, na yagodra tabu, sa bau mai ia nona vale. O raica na bibi ni mate, ne? Isa. O gunu wai veisiga. Every morning. Every morning. Gunu wai. Baleta na, au dau vakabibitaka na, ta dau veiwaseitaki. Dua na mate tiko vei koko, wasea. Isa ko kila na ke bata na vanua na wasea ia. E, ni kevaka o warai ni kila, o warai na kwati me kilai na mate tiko. O koko mo vaka qo. Yeah, the one lady there got this, qoi na mate qoi. Ri no kila tiko e dua na kena iwali. Io. Na, e me vaka na, e bata e vol weekend. No vatukuna vaka qoi na mate vei ko, ko e vatani tale dua ta mate. So mo qo vado vakasi tiko. Kena ibalebale o koko mo kua ni kua ni o koko, e, koko mo kua. E dua na marama qo e tauvi koya tiko na mate qo, e kila tiko na kena wai vanai, e? Ia, me vaka. Ni sa ma tukuni vaka na, o koya na qai tukuni mai o koya na, o koko bau vei koya qo, koya qo e dau soli tiko qo, qo na kena wai. Ia, noqu isa, au noqu itatau na. Keda dau bau na ivalenibula. Check na ivalenibula. Check ivalenibula. Baleta ni check na nomu suka, ko na kila sara. Au rawa ni mai vakalailaitaka na ka au kila ni tiko ena suka. E? Au rawa ni vakalailaitaka, lailaitaka noqu kana tavi. Na mate ni suka e rawa ni ko wale. Kevaka na o sa mo rawa ni control taki, vaka na ka o sa mo cakava na kura na taba ni bula. Kena musu. Musu, musu na dua. Au sa mo na caka na via musu mo cula i au na mau mate, ko rawa ni musu donu ga vaka. E sa dina sara ga, e? Ni vakila ni sa manunu tiko mai na duamu. That is sign of sugar. Namu. Namu. Se milamila na yagomu vakamarama. Itchiness. That is sugar. Dua na vanua era na bau e milamila, e. Vakabibi na nunu. Nunu na mata ni suka. Matamu. Ka tale na nomu rai, e. Wawa nomu rai. Nai. Au dau vakasala vei koro na marama. Ni sa matau vei koro na mata ni suka, sa ma na ka caka na mo kua ni kana na masima. Dina sara. Musu, musu na suka. Musu na masima, e? Musu na masima. Baleta na suka, kevaka warai ni unuve, ko malumalumu. Dau totoka na loli, tu vei nomu bag. Nai, tu vei na nomu bag. Quit salt, but na masima e attack-taka vakalevu na noda kidney. Masima, e? Raica. Salt, e? Na kidney, e? Yeah. Oi, raica. So it's not good. Na masima e warai ni nako, e? Raica ni ko i valenibula, kevaka o bau ia, ko a veikana kece o ra vakamasima. Dina sara na. Nai, kena kick away. Kevaka o warai ni caka na pinati, na Twisties, na ka ra tu ena masima, e? Koro junk. Nai. Keda kevaka da via bula malava na ka rauni na noda bula. A ga rauni sara na noda bula. Tara ko a bibi o keda, kai qai dua na marama. Taubale tu e gaunisala, kena tights me tereni tu, ciqi tu na muna. Warai bera o keda, o, cara na buni gone qo, sa ma bubuku vei vaka. Rai nai na nona bula, ni vakakoya. Keda tu warai. Keda qai bau vaqo tu qai vavitonataka tale. Ko e vitina. E cara nei sa masalulu tu se via vakatau se. Dina sara ga, e, ia. Kevaka da raica o keda o koya, na okati o koya me bula balavu, ti? Na vakakoya yago na koya na. Au dau tukuni vaka qo vei kora marama. Au a soli vuli tu mai Beqa. Macawa sa mo oti au vatori kora tabagone. Na vanua ratou na Ministry of Youth. Ministry of Youth. Era le 42 na gone ni tikina vei kora e Beqa. Au vatori kora na mobile skill training, e, na cakacaka ni liga. Au qai oti na nodra session na tabagone. Mani mamu se, kora marama ra sinai mai. Mani mamu sara na session ni marama. Keimami, niu tiko noqu icili ra oso mai me keimami veitalanoa. Au qai tukuni vei kora. Tarai mai kei. Dua na kau nako mo nutea na aloe vera. Aloe vera? Aloe vera, io. Tea na aloe vera. Na aloe vera qoi. Kora na marama sa mo dau kena sa mataqasi, masalulu. Bula gona sa ka dau bau tu na wai ni noda yagoda vakamarama. Io. Na aloe vera e vakamacamacataki. Ah, totoka sara. Me caka vakacava na aloe vera nai? E tawa i tini te fresh tu na? No, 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 fresh. Bau na mai, dua na tikina aloe vera vaka qoi. Musu half. E cece ga na e colo. Warai. Koya na jelly sara na e, sili nako sara mai. Koya a caraki na yago vakamarama. Oh, totoka vakaoti. It's tighten your vagina tale ga. Vakamacamacataki qai vakaqiqotaka. Vakabainakotaki. Totoka vakaoti. Cakavi ni ko sa moce vakabou. Kevaka o vakila na karokaro tiko e loma, kila vola na ka dau karokaro na yagoda vakamarama e loma se tutubu. Na noqu advice, ke kemudrau veiwatini, boroya na yagona tabu na turaga na jelly, drau qai veiyacovi. So it goes inside. Na karokaro tiko e loma. Baleta au tukuna tiko qori, niu cakavi au vakadinadinataki. I do that. Au te tu. Kora na marama ra qai veivakalitaki. Ra tukuni me na aloe vera tu na. Io. Au na aloe vera kevaka e vutu na daligana na makubuqu. Boi loma. Kakua ni kana miracle. Io, na rau kauyaga, e? Kevaka e dua na kati ni koko na veikinovu, o cakava na aloe vera, oti. Kevaka e vutu na batimu, na gel na aloe vera, o kate, oti. Vei keda na marama sa tekivu salulu se malumu mai na yagoda vakamarama, all you have to do that aloe vera. A cara kena ko sara na va na yagomu. Maliwa ni sagamu. Ni o raica the next day mo yadra, o sa vata vaka qo e dry. Maca, maca. Noqu advice. Dua na vakasala totoka vakaoti. Lelevu ra vakavinavinaka tiko mai qoi. Ni bula, ni bula vinaka na marama. Seni Naisoro, bula vinaka Saitu Ilau, Mere Tinai, qo vei ira na marama ra sema tiko mai. Levu tale ga na turaga ra sema tiko mai. Kemudou na turaga dou wawa tiko, tukai na ivua, sa na lako yani qo nomudou vakasala na turaga. Ia. Totoka, totoka vakaoti, e? Ia, da marautaka sara vakalevu na veiwasei keirau mai cakava tiko qo kei noqu isau Maria, sema sara tiko qo mai na Melimeli, matataka tiko o koya na nona kabani na Maria's Herbal Medicine, vei kemuni na kila tiko ni o ni tauvimate, se lailai tiko nomuni mate, ni qiri vei Maria. Na nona naba ni telefoni na 971 3584, 834 0058. Kevaka o tiko na Facebook, gole na Maria's Herbal Medicine, tiko nona page, ni kerekere mo ni curu i loma, baleta ni o koya e loga sara tiko ga na veitalanoa vaqo, e tiko ena nona page o koya. Koya marama dau vosa vakadodonu, sega tale dua na ka e vunitaka, me vaka sara ga na veitalanoa sa caka tiko nikua. Na gauna au sa rogoca kina na, wilika kina na message ni vuniwai Jose Turaga va, noqu isau, warai tale dua na tamata, tamasaka ena au nanumi. Au nanumi koya ko na. Noqu wilika tiko na nona italanoa, na nona, e tarai koya vakalevu, e rarawa. Ni ratou le o na nona itokani, ratou vuli vata mai QVS. Queen Victoria School, e mai buluti ratou. E qai kaya tiko o koya vei na nona ivola, noqu isa. Ni sa na tiko ratou na marama, watidratou sa na dawai. O ratou kece na luvedratou, ratou sa luveni yani. Da. Na ka koya na e tarai koya vakalevu, qai koya koya, kerekere me da veisautaka na noda bula na iTaukei, veisau na noda kana, da tereni vakalevu, sa rauta ni da lako na soqo, me kau mada mai na kakana bulabula, me levu na watavulu, me levu na vuvau, me levu na kana rourou, na kakana draudrau, ma sivia na kakana uru, te vakacava, laqua mada na ulutaga ni kana, noqu isa. Baleta o keda na mamamu, sa dua na koya e ca tu ena uluda. Ia. O keda e vakaleqai keda na matada. Noda rai, tevoro very smart. O koya e temaki kokoro tiko na va na matamu. Ni o keda na koya e Viti eda balebale ra, dou qai raica na dua na koya vida. Ori bera sara nomu sa bo mo vakana. O kana vaka qo, qai vaka mo kana na, raica ni o kana loma ni tauni, ori ko kana sara mo vamamau. Kana, e? O, ni da qai, o keda na koya e Viti, da qai digitaka na vakalevu na koya uro. Fish and chips, sausage and chips, chicken and chips. Chicken and chips. Ori ni o sa ma kana koya uro na, e. Qo gunuvi tu juice, koya era vaka gas. Gas is bad. Gas is bad. Very bad. Eda, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e? Gas is bad. Kakua na gunuva na Coca-Cola, na Pepsi, na cava soti era vakabita tiko mai qo, e? That is business, that is money. That is Dina sara ga, that's money. Tovolea kora na mo gunuvi kora na dua na bilo wine, ko sa mo oti nomu ka. O mamau, mai va na gas. Sa. Tatavi kora na tagone. Kora na tagone nei. Na vu ni nodra mate tiko nei na vagunuvi vakalevu na yaqona. E valu tale na vu ni nodra vakana vakasivia na tavako koya na marijuana. Ia. E? Io. Keda warai kila na koya vakacakacaka e yagoda. E? Nai. O keda na marama. Na levu na ni nomu veiyacovi na nomu bulabula na. E? E vula turaga, sa bra gunu yaqona sivia tu nai mai na turaga, bona mai ra mai moce. Warai kila nai, o keda warai dara ka keda gunugunu yaqona tu, doesn't matter. O bona mo davo kora na turaga, kevaka ra warai vakatai kora, kora nai mera vakaukaua yago. Ra moce na kena gauna. E? Dau tukuni vaka, ko sa mo gunu yaqona mai. Dua na tava waini toka vei iko, dua na bilo me savasava ena loma. E? E? Because wine is good for your health. But, e vakarau na io keda tu. Na sa mo qai tavu cake dua na tavasa ga sara me maca vaka. Koya dina sara qo sa. Keitou i valagi, keitou ya dua na bilo, e? Dua na bilo maroroi toka na tavaya, e? Warai, keitou mai na koro, warai, me macamaca na ko sara na tavaya, me. Dry. Ia, vei kemuni na turaga ni vakarorogo tiko mai, au a wilika mada ko na yacadra qo, o Freddy Jikotani, dou bula vinaka, e? Isa, Ratu Joseph Ralima, dou bula vinaka, i Feremi tale mai Bau. Tukai Zek Naivua, qo sema sara tiko na turaga qo mai Japani, e? Da gunu bia se da gunu bia vakaikitaki ira kai Japani. Bilo ladariki, vakalalai, e? Sip na. Au sa ri vale vakamoce. Ko tale na vaqara sava tale tiko dua tale na vanua. Warai, kila kevaka o raica ni o dabe mo gunu vata kei korokoi vale. Korokoi vale, kevaka na gunu ko ni veitalanoa. Kedatou warai, veimama tiko na mi koi vale, se mai lima tale na bilo a malati mati. Au noqu itatau, vei kemunu na tiko mai Queensland, e? Au sa mana bau ya, e? Na kauru tiko mai. Dina sara, isa. Tiko mai vanai. Au na qai rai ni vavukei koro, koro sa bibi sara na. Bi na mate. Kua ni rai. E vica sa mara text rawa tiko mai boi. Nai. Keda na marama. Keda na marama e kua ni da dau vuturina tiko vata. Tabu. Baleta na gone tabu na tabu na vakasavasavataka mai na koya tiko e loma vei keda. Na wai tu ka da kuti. Koya savasava. But make sure you think of the aloe vera. Tea vakalevu na aloe vera. Matanai na isava ni yagoda. Isa. Aloe vera, vei kemuni na marama, tea vakalevu na aloe vera, e? Levu kemuni dau tea senikau, e? Na nomuni yasa ni vale. Ke sa tei toka na senitoa, na Zebras, na Rosi, ruka ni loma na aloe vera. E, dua toka na kau totoka. E vei na vanua rawa ni ra vavoli aloe vera mai, e me vatei. E tu karanava na veikorokoro voli dau vei tu e tauni. Kevaka e bo, vakamada dau tamani bo levu. E, dau tamani bo levu, sa ma koca boti tu sa vakaqwara. Cakava na kena gel aloe vera, buluti ka na mubo, dua na kena liji vata. Ke wadra vakamukamu mata sogo. Sa raica. Dua dina na waiyaga, e? Waiyaga sara ga. Raica, vei kemuni na tiko mai Queensland, na marama qo sa lako yani, e? Sega wale ga vei kemudou Queensland, vei kemudou na tiko i Sydney, i New South Wales, Victoria, i Perth, Western Australia. Sa gole na marama qo, kevaka e so na mate tauvi kemuni tiko, ni veitaratara sara yani vei koya. Ena nona Facebook page na marama Maria Herbal Medicine, ena qai rawa ni veivuke o koya. Dua na taro lako tiko mai qo i noqu isa. E baleta e dua na mate qo, qo beka na wa, na mate qo, na sicini wawa, se na intestinal infection. Aloe vera. Na, ya, e bo beka na wawa, te cava. Na wai cava e na kwati vanai? Aloe vera. Sa vate nako sara na aloe vera, biu va na misini qai blend. Drink it. Gunu me gunu vei tau waca, mo tadola vakadua. E, sa vei kemuni na sema tiko mai, e? Ni bula, ni bula vinaka. Dou bula sara, vica sara ga qo ra sa sema tiko qo mai Queensland. Mary Work, Aunty Mary, dou bula vinaka, io, dou veitaratara vei Maria, vei kemuni na tei senikau tiko, tei vakalevu na aloe vera. E, baleta na aloe vera, e levu na kena yaga tiko kina, sa tukuna tiko mai qo Maria. Na mosi ni bati, na bo, e? Ko mada ga na mavoa ni gacagaca i loma, e? Sa dina noqu isa. Blender na gunu, na kena jelly, qai yaca raki matanidimu. Ni gunu koya sa mai tuba, ke ko coka, aloe vera. Ko na yadra mada na vakabukabu, bera gunu ti. Ko tu na mai dua na tabana vava, ko musuki e loma. Kara na kena jelly, damici. Sore throat. Aloe vera. Bera tale, bera. Dina, ia. Vei kemuni na vakila ni dau mosi tiko na ketemuni. Raica qo, Mere Naico, bula vinaka Mere. Tukuna tiko qo Mere mai Amerika. E volitaki tiko na aloe vera e Walmart. Raica, na veisitoa lelevu qori e Walmart. Totoka. Totoka vakaoti. Vei kemuni na mosi ni kete, vuci ni sucu. Me vaka sa tukuni tiko o koya, koya na wawa, e? Na sici ni wawa, e? Sici ni wawa. Sa gunuva o koya lako i loma, sa qai o boroya e muri, e? Wow, raica. Lako i loma, lako i tuba. Sa yawa sara ga mai noqu isa. Totoka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, e? E levu sara ga vei keimami, keimami volia noqu isa. Io. Io. Keda vaka me da raica tu, da vakawalena tu, e? Vakabibi keda na marama. Keda ni sa mada na yagoda vakamarama sa lulu. Levu ni gauna sa mai bau tiko mai na wai. Kila, ko na vakila ni suasua tiko vakalevu na nomu matanipeni. Na gauna au cakava vaka qo, e. Tovolea, qo tarogi au tale mai. Qo tukuna tale mai vei au the result. Ni sa manamana. Sa raica. Sa gole yani qo, vinaka, vinaka vakalevu. Vei kemuni na vakarogo tiko mai, talei na nona sema mai qo Maria, sema sara tiko qo o koya mai na koro o Namelimeli. Ena yasana vakaturaga o Namosi. Da marau, marama ni Bua, sa sainimate tu i Namosi, eda marautaka na nona solia tu o koya na nona gauna vei keda nikua. Dua tale na ivakasala o via wasea vei ira na turaga, oti ya daru qai tinia vei ira na marama ena yakavi vinaka nikua, ni au kila ni o sa voleka sara tiko ni o gole Australia, keimami marautaka vakalevu na nomu veiqaravi, levu ra qo ra vaka congratulations tiko mai vei iko ena nomu sa bau i Australia, e? Dua mada nomu laqu vei kora mai Australia, oti ya daru na qai laqu vei kora na turaga, qai dua tale nomu ivakasala vei kora na marama. Isa. I kemudou na tiko mai Queensland, au na tiko Ingham. 4 years contract, au na tiko i kea, qai na qai vakatau vei iratou, ra qai vei lai gade yani, keimami lai vita. Ra ni dua neimami session, all the women's. Na Fijian community, only the Fijian community. Ni dua neimami session, keimami noqu ni cakacaka, keimami veitalanoa, keimami veiwasei. Dua na ka bibi vei keda meda dau veiwasei. E? Vei kemuni na turaga, dua na ka bibi qo na sili mo lai qalo tu i wai. Vala kina na nomu muscle ni exercise. Noqu itatau ga vei ira, kua ni gunuva vakalevu na yaqona. Kua ni kania vakalevu na tavako, koya na marijuana. E rawa ni lai vakaleqa na noda macaqaqa. Vei keda tale ga na marama. Keda na marama, tiko na gauna meda dau sili. Au wasea vei iratou mai Beqa. Kidacala o ratou ka, o kemuni ka koya, au mosi ga vaqo na ketequ, cakava ga na wai katakata, wai masima. Au kaya, sega, iko lako sara ga i waitui, sa masima rawa tu. Tabe ga, tarai iko. Na ligamu ga qori, kua ni vakatara me dua tale na marama me tarai iko. Ni ko tarai iko ga qo, se bera ni tatara yani sa dua na ka e vuce toka mai. Nomu kato ni suasua. Biliga cake wale ga. Biliga cake wale ga, tara sara ga nomu matanidu. Sa vata vinaka. Ni o sa sili vinaka sa dabe, toni, nunu. Dua ga na sipuni waitui vaqo. Taste of it. Ra kau, ni sa qai kila, keimami ni dua tauvimate. Tale mai beseni, masima, sa qai mai caka na dabe wai katakata. Sega, na masima, na waitui sa vakamasimataki oti. Taura rawa. Dina sara ga. Sa dua na ivakasala na. Niu vakamacalataka vei kora na marama na yalewa. Ko tubu na loma ni vale nei na kena veivakalitaki. Tu ni caka vakacava, au kaya nomu batina sara na yaca rai. Dia loma. Au qai vakamuri sara. Eratou na marama ni Beqa, eratou lewa tu na waitui levu, e? Kila, qai au tu sara na, au vakamacalataka vei kora na kena icakacaka. Au kauta mai dua na aloe vera, au mai cecega e matadra, au qai cakava. Au vakaraitaka vei kora na kena icakacaka. O gunuva rawa ni se cakava rawa, ni se qai bera ni o vakateteka me vakalevu na mate. Vakabibi kora dau milamila na noda vakamarama. E tiko e dua na mate ni na milamila. Milamila sara na. Ia ko cakava. Qori tukuni ni ko baca mo vakacakava. Bulabula na ko sa tu ni vakacakava. Dua na marama au vakamacala vua. Kei tukuna koya ma. Keirau veiyacovi ni tau taqa e kakua ni tight. Sa yaga na aloe vera, aloe vera na e. Io, kakua ko taleitaka sara ga. Ia. Wow, raica. Kena ibalebale, tei vakalevu na yaqona, tei vakalevu na aloe vera. Io, o koya mo vakasamataka o koya e jelly. E thick na kena jelly. Vei keda na sa mamatua toka, ko raica cakava na. Vei keda ko sa raica me yalo. O koya sa vate mai na duka na, e tiko e loma vei keda sa vate tani. E, sa noqu isa. Marogorogo nako dina na nomu vakamacala tiko nikua e, Vaule qo na iwiliwili tamata sara bau kaba qoi. Mo raica caka rawa, ko ra na sarasara tiko mai, e? Da raica e valu veikoro qoi. Au kila ni sitovi koro tu ra nomu tu, e? Na nomu mai veiwasei nikua, e dolavi e lai valu na koya. Baleta na ivatavata qoi, ivatavata me da wasa na itukutuku nako, te? Kila keda da bula ena koro. Loma ni koro mai dua sa ma bui ni gone tiko. Ia na bui ni gone, raica, e bui ni dumu tu na nona isulu, bau na wai ni munu. Ka sara ga ya. Na kena wai na nai. Ko dusia baleta ena sa mai yaco na mai na kena gauna. Ia e tiko tale na Kalou, solia na Kalou me caka ia. Me mamaca. Isa, qori sara na ia. A taro tiko mai qo o Tukai Zek Naivua na turaga qo ko tiko mai Japani. Ma soli tiko ga na vakasala vei kora na marama. Vakacava kora na turaga? Wawa tiko mai vaya Zek sa bau yaqoi. Kora na turaga. Ia, baleta na mukua tiko mai nai na misuqa, e? Na misuqa qo e vaka na ni bau na nodra mi, e bau vakaladariki te? E vutu, e vutu, e kaka. Io, e kaka. Se koya sara na kena wai qo tukuni tiko ya. Blend na gunu. Kau mana, e? Dina sara na. Ka dina sara na. Right? Kena ibalebale vei kemuni na turaga. Ni lako vata tale ga, gunuva o na, gunuva tale ga o ta, e? Me rau gunuva vata ruarua, baleta ni yaga ruarua vei rau. Caka vei ta, me biu vei na. O na tale ga me cakava vua. Misuqa na kena wai na waka ni coboi. Waka ni coboi, tukituki. Tova kina na wai katakata, vulo ni gunu. Waka ni coboi. Saqa, na ka vinaka. Me kau mai saqa tu ta wai ni tavava, ka me qai me da wai ni gunu tu. E sega ni o ira ga na turaga, keda sara ga na marama. Sa dina. Na coboi ga da dau gunuva na kena drauna, qo na wakana. Na wakana. Cavu mai, musumusu. Tukituki, saqa vei na kuro. Saqa vei na kuro. Na ka kece saqa vata vei na kuro. Gunu. Na kena wai saqa me vakudukudua tu me da qai gunuva, e? Na tu, biu tu, vaka me memu wai ni gunu tu. Ia na wai kaukauwa, na gone na tau ia wacamu kilai vakadua. Nai. Na gone na gunuva. I wanna go. Wow. Isa, totoka sara ga, e, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Rogorogo vinaka dina na nona veiwasei tiko na marama qo, Maria Rokodugu, sa voleka sara tiko o koya ni gole i Australia, sa vo ga qo e 48 na aua, 48 hours. Vukelulu sa na biubiu mai na rara ni waqavuka mai Nadi. Vei kemuni na tiko mai Nadi, kevaka o ni via laki vakamoce vei koya, ni qai gole yani vei koya na rara ni waqavuka, sa na biuta tu na noda vanua na marama qo me va na yabaki. Au kila na marama qo qai lesu mai sa na vosa tu ga mai vei au vakavavalagi. Koya au nanuma kina meu se vosa tu ga mada ga vei koya vaka na mosi ni rau veitalanoa qo. Totoka, totoka vakaoti, isa. Vakacava mada na noqu isa, ni o sa rogo ga ni sa digitaki mo bau Australia? Oi, baleta au a vuli e PTC na 2015, e? Ia, na gone sa macaka tiko ena koro na bau na ne, qai digitaki tiko na yabaki 21 ki na 45. Ia keitou sa more than 50. Qai tukuni qai ratou, na ka ni ra tiko na koro kena vakalesilesi na APTC, ratou sa mai qai saga na i me keimami sa bau, keimami na sa mai ova toka neimami yabaki me vakavanataki na ivola. Era bau sara mai na kabani, nodratou na Health Act, sa ra mai veinterviewtaki e koronivuli APTC. Au qai laki, au a qai digitaki. Levu ra lutu. But I was lucky that I was chosen. Au vakanakonako sara. Amen. Tell that kece through. Caka na neitou briefing na ina siga koya e bau soli neitou ivola Farming Bala na minister. Ni ka mo sa vakapikitaki na noqu visa vata kei na noqu tikiti. Kabu ni kabu sa bau rawa tu vata i neitou ta, but me ra ni rau vamoce rawa tu e Nadi. Qai vakalulu, qai vakalulu. Totoka vakaoti, sa noqu isa. Na ka na nodra vakanuinuinaka tiko mai ko ira na vakarorogo tiko mai qo. Vei kemuni na sema tiko mai qo, sa gole na marama qo, o Maria me gole yani Queensland, ena laki yabaki va, ena nona veiqaravi vakacakacaka. Totoka na nodratou veiqaravi na APTC, vei kemuni na sa rogoca na neirau veitalanoa kei Tarusila Bradburg, o koya e dua vei iratou na vakalesilesi na APTC, kevaka e so ra gadreva me ra laki vuli kina, ni qai veitaratara mai vei au, na qai biuta yani na address ni Tarusila Bradburg. O kila ni na vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua, da marautaka ni veiqaravi tiko o koya ena APTC o Tarusila, ka ratou laki vuli ni kina ratou o Maria kei ira tale na vo ni veimarama kei na turaga tale ga era laki veiqaravi mai Australia, e? E, sa totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu noqu isa, na nomu veiqaravi yalonakwa, yalodina, 15 na yabaki nomu veiqaravi tu. Ia sa ratou qai tiko mai ratou nomudou nau kei ratou na gone i vale. Dua tale mada na nomu vosa tale mada ni vakadre vei kora na marama, oti na vei kora na turaga, oti na e qai dua nomu vakanakonako vei kora na nomu ilawalawa marama era vakarorogo tiko mai qo, ena nomu veiqaravi tu ena yasana o Namosi kei na tikina o Veivatuloa ena loma ni 15 na yabaki sa mo oti qo. Otioti tale ni nomu veivakasala vei kora na marama, vei kemuni na marama ni vakarorogo mai, oti a qai vei kora na turaga. Vinaka noqu sa. Ia vei keda na marama, au dau noqu itautauna ka bibi na yalomu me nako. Ni sa mai nako na yalomu, ena nako nomu matavuvale, ena nako nomu bula i valenilotu, ena nako nomu bula ni veiwekani. Noqu tatau, tou dau veiwasei. Dua na ka au kila, se mo vukea e dua na tamata, bau vei, kua ni ko dusia. Kua, kevaka e vaka tu na nomu draki ni bula, ena warai ni rawa ni ko bulabula nako. Dau va check vakalevu e valenibula, vakabibi na mate ni suka. Ni suka, kevaka na warai control taki, koya na koya na yavu, ena musu. Keda warai na koya me musu tu dua na tiki ni yagoda. Noqu itatau vei keda. Tabau da va check. Tabau kua ni vakatara e dua tale na marama me vakatarai iko, se me vakatonoki iko. Koko na vakaikoko. Waiwaitui, tarai koko. Vakasavasavataki koko mai, bau mai vale. Kevaka o vakila e dua na koya leqa tiko nomu gacagaca, aloe vera is the best, no other way. E? Nai. E kua ni dau vuturina tiko vata. E vakavuto veimate. Exercise taki na yagoda vakamarama, na bula ni veiyacora. The more you have sex, the healthy you are. E? Ni o rere, e vola na yada, e vola ra warai vakavatu, era bula gogo, era bula tauvimate. Baleta tiko nai. Na keda na noda veiyacovi, exercise taki na noda vakamarama. Eda na bulabula ia, kau tani mai na waica na waiduku tiko e tuba. E? Noqu itatau keda dau veilomani. Kua ni kaseta e dua na tamata. Nomu kaseta na nai, ena warai bless taki koko ia na Kalou. Au vakabauta, na noqu bau qo, this is a blessing. E? Na noqu a caka wai tu, levu na kequ vosa. Kua ni vakadranikau, tu ni vakatevoro. Ia, au e raica nai, but na Kalou na e raica tiko. Na raica tiko noqu yalodina, noqu qarava tiko na noqu itavi. E qai veilaveti na Kalou. Au e raica na koya ra koya na tamata, au raica na vakavoutaki vei au na Kalou. Qo e dua na itukutuku toka na veivakuru buitaki. Dau caka na veitalanoa na koro. Au e dau levu na nodratou vosa. Ratou jealous, but ni ratou warai boi valagi. Au tukuni, au kevaka au warai boi valagi, na ivola ni noqu, na ilavo au rawata i vei, but ni tiko vei au na kena ivola. E? Sa dina sara. E, na ivola. E? Na noqu bau tale na qo i valagi, au warai bau vakacaka, but ni tiko na certificate. Au bau kaya valagi. E? Kila keda na marama, kevaka ena tiko vei koko na yalo ni lomaca, na Kalou ena biuti koko tu na ra, ena warai laveti koko. E? Au mada na gauna qoi, Au taura tu na itutu vakanasi ni koro. Au liuliu ni marama, au mata ni tikina. Isa, na noqu dau dina tu beka noqu isa, e. Au sole tu na noqu gauna vei kemuni na marama, au vakavulici koro tu. Au wara ni saumi. E. Koya qo ena yabaki noqu veiliutaki tiko, mo oti beka, I think 60 years. Wari dola rawa dua na kaudi ni tikina ko Veivatula me dua ni bank book. Au qai cakava e dua kena sa keimami qai dolava, au sa mara qai ra dolava e 6000. Mo mai lava na marama tikina. Au dolava. Qoi. Na ivula tale mai qoi na sereki qoi keimami tau tale, keimami bisinisi visual vakamarama. Vakamatanitu. O cei e cakava na Only Maria. Ke au tukuna ke levu nomuni vosa vei au. O kemuni vosa vei au, but na Kalou e laveti au tiko. Ma qai raica tiko beka na Kalou na nona dau vaka, na nodrau vosa beci kei au, ka bibi noqu matavuvale. Qo e laveti au. Laveti au sara tu na noqu. But da lomani korana. Dina sara. Tou vavavitalia na nodra vosa. Keitou taura tiko na Kalou qo, da na Kalou na qo. E saumi tiko na noqu vakatataro. Ko na kaka. Na koya noqu tatau vei keda na marama. Da dau wasea na noda taledi. Da dau veivukei. Kauta rawa na lomaca kei na kakase. Dua tale na noqu tatau na tabana ni bula vei keda na marama. Da qarauni sara na yala ni vakaluveni sa mada tara tiko na gone. E? Eda sa mai mate dole tiko. Era sa mai vakawelewela turaga. Levu na ka au qaravi qo, era tukuni vei au. Ma, au a family plan, au kaya biuta reva. Baleta na Kalou na kana kuitataki iko. O na mate qai vakawela turaga. Da qarauni sara. E? Au qai dau wasea vei kora. Biuta tiko vaqo ena kaukamea na Jidel. Na matanitu e biuta vaqo. Ka na koya, kece na kena kaukauwa, qai vavakamatea na wa ni turaga. Na manumanu. E vakadomobula. Domobula. Pare noqu isau au dau wasea, e? Dina. E dua ko ra kaukamea e biuta vaqo. A bau sara va noda yaya, me vavakamatea na bau mai na wa ni turaga. E vakadomobula. E levu na kisi au qaravi tiko na qo, e baleta tiko na family planning. Block ni tauvimate. E? Sa bau tu na turaga na veidrava balavu. Noqu e dua tu sa, o family planning. O isa va koya na, me da raica lesu tale. Me vakaukauwataki tale mai na bula koya na dua na gauna koya na yala ni lotu. Koya na gauna me da moce vata, na gauna da kua ni moce vata. Na koya ni me kea vakaukauwataki mai na ovulation method. Ena ovulation method, dina sara. Kevaka da via bula balavu na marama, that is the way. Ovulation, nodrau veidinadinati na vakaveiwatini. Ni da mai tauvimate, era vakaloloma na watida, e? Qai tukuni tu, ia family planning. Ni o cakava na family planning, na cava e kana ka, kevaka kana ka ke tukuna na vanua e dodonu me fomia na gone. Vakasamataki, au dua na ka keu vakasala vua na matanitu se vei kora na tabana ni bula me kau lesu mai na ovulation method. Na ka au vulica, au a vulica meu vakaivola na ovulation method. Na gauna ni noqu vuli. Io. Na ovulation method na e tiko vei au na kena ivola, e bau vata kaya na wai ni vakaluveni kau sala. When to sleep with, sega dua, ka ra vakaluveni tiko ya. Se vica na itaba au saravi tiko, ra na gone, ra marama, so ra yabaki vica tu ra rawa ni vakaluveni tu. Ia. Totoka sara ga. Na tiko vata na gauna cala, na gauna warai matua ia na loko. Totoka sara ga, raica. Isa, rogorogo na ka nomu wasea mai nai, se nomu vuli mai niu se gone yalewa, se vakatavulici na ovulation method, e? Na ka ni da veitalanoataka vaqo ena noda bula, e wili sara tiko na ia, vei kora na marama, valu vei kora na gone yalewa gone, kora valu vei ni gone lada sara. E levu sara ga na marama au raica tiko ni ra leqa tiko so in their 20s, 26, 27, 30. Sa ra biuta tu mai na watidra na luvedra sa ra leqa, e? Ena vuku gona ni na levu ni ke mate era e tauvi kora tiko. Vakacava nomu vakasala vei kora na turaga? E? Kora na turaga, au dau noqu vakasala vei kora. Lomani na watini. Kana koya vei kana balance nomu bula. Vakaukauwa yago, moce na kena gauna. E? Kauta tani tale na yalo ca. E vola turaga, e kora tale na ca ni lomana. Na vuvu. E? Baleta ni o sa mavuvutaka tiko dua na watimu. Au wari tukuni vei iko, qo i kana na, kana tiko e yalomu, nomu na yalomu, nomu na yalo ca. Kua ni vucesa vakadua na veiyacovi vata kei watimu. Solia tale tiko na wai dua na kaukauwa. Advice. Noqu advice vei iko, ra lomani na watimu. E? Lai sara na noqu. Gunuvi, o kora na tagone, gunuvi vakalevu na waidroka. Ni o vagone yaqona, ni sa vagone yaqona. Gauna ni nomu suasua, vasuasua, kua ni o vosota tiko, ena ko qai dau va yaco ena levu. Era vosota, dau raica levu na turaga dau vosota na gudra yaqona, raica gone dede. Ia, baleta tiko na ina vosota na mi ni sa bina mai me sa bau, wari ko vosoti. Rau veilomani, rau veilomani na erau na bula balavu. Totoka vakaoti, vinaka, vinaka vakalevu sara. Noqu isana, laqua vakadodonu, laqua ni veilomani. O nomu wasa tiko vei keimami nikua. Lelevu ra vakabula tiko mai qo, ra marau, ra vakanakonako tiko mai na nomu laqua, ratou na tiko mai Queensland, sa ra wawa tu. Sa ra warai ni ra vosota rawa tiko na nodra namaki tiko nomu bau ya. Ia, dua mada nomu laqua tale ga ni vakanakonako vei iratou e vale, kei iratou tale ga na veiwekani voleka vei koko ena veisureti, na veitokoni vei koko ena nomu veiqaravi tu ena Maria's Herbal Medicine for 15 years. Ni se bera ni mai cava na daru veitalanoa. Naka, au taura na gauna qo meu vakanakonako taumada vua na watiqu. Au vakanakonako vua na Kalou na soli tu mai dua na watiqu na. Dina ni dau sotavi vakalevu na dredre. Au na noqu dredre au kila na o yau na noqu bula matavuvale. But au vakanakonako vua. Se cava na dredre drau bula matavuvale. Ia na wai au were vakadua ni numi lavi. Kevaka me raica tu na siga na ni caka wai au na raici koya na tiko. Kata na siga se tau na uca na koya qo i noqu isa au were tale ni cakacaka rawarawa. O koya me dau tau biu tu na uca me boi veikau. A cakavi mai na wai me biu oti ni qo i boi baravi. Tiko tale mai ena kau. Au vakanakonako vakalevu. Dina ni ra dau vosa toka na noqu loma ni koro qo, au vakawatia. But keirau wari wili, keirau raica tiko na Kalou, but ni veisotari tiko. Na veivakabulai e cakavi taudua na Kalou. Na wai, kevaka keirau sa ma cakava sa ma bula ia na tamata. Na nona veivakarautaki na Kalou. Rau sa ma na tiko mai o ratou na noqu matavuvale, ratou sa ma na qaravi tiko na wai. Na noqu naba ni talevoni, koya kece na tiko mai. Koya na qai veiqiri, qiriti iratou na mai. Taura tale na gauna qo meu vakanakonako vua na loma ni yasana ena vuku ni veidigitaki. Ena noqu mata ni tikina, mata ni tikina ni marama ni Veivatuloa. Au cakava na vuli na veikorokoro, vakayaco sara mai na mosi mai Colo. Au bau vei na wasa qo e Beqa. Au yacova na yasana ko Serua. Ena vuku ni veikacivi ni matanitu. Au veiqaravi, au solia tu na yaloqu dina. Ma koya beka qo na nona veidigitaki na Kalou. Au vakanakonako sara. Au sa vakanuinui tu, dredre vei au, au qai rai qo i tuba. Au raici kora na marama ni tikina mara tiko qo i tuba. Mara bau beka mai qo, mara mai vakamoce. Au ciraitaki ena letelete, au raica matinai tiko. Au a wari vei face tai kora. Na noqu dredre ni vakamoce vei kora. Au qai cega qo na letelete mara dabe kece tu e tuba. Au vakanakonako sara, au vakanakonako vakalevu vei koko noqu isa. Na nomu cakavi tiko na program qo, baleta ni program yaga. Au sa na vakatiko mai Queensland. Kevaka e valu era na kwate na wai. Keimami na qai vaveitaratara, keimami na qai vaveirai. O ratou sa ma tukuni tiko mai dua na marama. Ma, kua ni kauta mai na nomu isulu katakata, sa na peke rawa tu qo nomu isulu. Nai. Na nomu beke ra ni ko kauta lala ga mai. Nai. Ma koya na noqu isa. Vinaka vakalevu na nomu program nako, au vakanakonako vakalevu. Kevaka au tiko mai Queensland, kevaka ni qo vei dua tale na daru program ni veiwasei, au sa ma na tu vakarau. Rau meu na wasea na veika nako. Au vakila, au sa ma curumi na veimate lelevu, au sa ma kaya vei koya noqu isa. Na veimate lelevu au qaravi. Koya na nai. O koya na kena levu noqu isa sa ma 8% toka na noqu talevoni. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Da vakavinavinaka vakalevu vei Maria Rokodugu ena bogi vinaka ni siga nikua, na nona solia tu koya na nona gauna. Sema tiko o koya mai Namelimeli. Da vakanuinui vinaka tale ga vei ira na marama mai na koro vakaturaga o Namelimeli, era sema sara tiko ga mai qo na nona vale. Era rogoca tiko ga na veitalanoa nikua, era gole tiko mai qo me ra sa rawa mai vakamoce vei koya ni siga Vukelulu, sa na biubiu kina o koya, biuta na noda vanua me laki cakacaka yabaki va e Queensland mai Australia. Da vakavinavinaka vei koya na yalona, na nona dau lomasoli, ena nona dau soli vakasama, soli vakasala, soli vakasama vei keda ena vuku ni tiko bulabula, na noda lako i valenibula, na noda gunuva na wai vakaviti, kei na noda veilomani e loma ni vale. Vosa tiko o koya vei keda na marama me vinaka tiko na yaloda, vei ira tale ga na turaga me vinaka tiko na yaloda, yalodra, me qai caka na veilomani e taucoko loma ni vale. Ena taucoko sara na noda bula vakavuvale. Noqu isa vei kemuni na yakavi vinaka ni siga nikua, keitou sa vakanuinui vinaka tu ena talanoa vei Doctor T, na kei ira kece na vakarogo tiko mai qo, ni na kalougata na nomu ibaubau. Moce toka noqu isa. Moce noqu isa, moce. Isa, vinaka, moce mada, vinaka. Isa, vakacegu toka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sa mai cava na noda veitalanoa kei Maria Rokodugu, na nona naba tale ni telefoni na 9713584, 9713584, se na 8340058. 8340058. Vei kemuni na sema tiko mai Viti, ni qiri ga na naba oqo mai valagi. Ni biuta ga na 679 i liu, se o ni gole na Maria's Herbal Medicine, na nona page ni Facebook, ena vuku ni veimataqali mate e veiqaravi tiko kina na marama ni Bua oqo. Marautaka sara vakalevu, era sa gole yani na marama ni Namosi me ra laki tatau, sa ra vakamoce vei koya, eda marautaka na nona solia tu koya na nona gauna nikua me keirau mai veitalanoa, dina ni osooso tiko. Ia vinakata o koya me keirau veitalanoa tale ena vuku ni ulutaga ni tiko bulabula. Au sa vakamoce yani vei kemuni ena tiki ni gauna oqo, ni kalougata tiko na loma ni vica tale na aua mai qo. Dua tale veimama na aua, ni qai sema tale mai kina na 7 na kaloko. Ni keirau na qai sema tale tiko yani kina kei Isikeli Tubuna, Tau Tubuna, ena vuku ni work visa vei ira na via gole Australia. Ena tosoi tale tiko na noda veitalanoa. Vinaka vakalevu, vakabula tale tiko ga vei iratou na vuvale na Tupua, Master Tupua, mai Vuci South, mai Nausori, kila ni ratou gunu yaqona sara tiko ga ena yakavi vinaka ni siga nikua na varada mai Vuci. Vakabula tiko vei iratou taucoko ena yakavi oqo, vakanuinui vinaka tu ni dua na gauna oqo eda na laki sota bula tale yani ki Viti. Vinaka vakalevu sara vei kemuni taucoko na sema mai nikua, ni qai vakacegu toka. Vinaka.